Esselamu Aleyküm Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Müslümanlar arasında öyle bir tabaka, öyle bir kısım vardır ki sözde din bilginleri ki görevi fesat yaratmaktır, bu ulemalara tabi olarak hiç düşünmeden Ahmediye cemaatine muhalefet edendir. Bazı kimseler ki onlar çokluktadırlar, yalnız bayram namazını kılarlar yahut arada bir cuma namazına katılırlar. Ancak bazı kimseler dinde bir zorlamayı tasvip etmediklerine rağmen ve kafirlik fetvalarına rağmen, bu ulemaların ileri sürdüğü kafirlik fetvalarına rağmen onları tiksindirdiklerine rağmen, korkudan onlardan tiksinmelerine rağmen korku ile sessiz kalırlar. Fakat bir kısım öyledir ki din bilgisine fazla sahip değil. Ancak isterler ki yabancılar adına İslamiyete ve Müslümanlara edilen itirazları yok edelim ve onları durduralım yahut onlara cevap verelim isterler. Onların ağzını susturalım derler. Onlar isterler ki bütün Müslüman fırkalar bir olarak İslamiyet'in düşmanları ve deccaliyete karşı koysunlar. Pakistan'da ve Hindistan'da yaşayan Müslümanlar da bu taifenin içindedir. Arabistan'daki Müslümanlar da bunun kapsamındadır ve diğer Müslüman ülkelerde yaşayan Müslümanlar dahi bunun kapsamındadır. Bunlar tarafından İslam'ı yalnız İslam adıyla tanımak istiyorlar, bir fırka adıyla değil. Bunlar adına Ahmediye cemaatine de itiraz edilir ve birçok zaman bize soru sorarlar. Eskiden daha önce fırkalar az mıydı ki siz de yeni bir fırkayı ortaya çıkardınız? Bize derler ki eğer siz İslamiyet'i seviyorsanız Müslümanları bu fırkaya girmekten kurtarmalısınız.
fırkalara bölünmekten. İlk olarak bu gibi soru soranlara ben teşekkür ediyorum. Şöyle ki en azından onlar bizi Müslümanların bir fırkası olarak kabul ediyorlar. En azından bizi Müslüman kabul ediyorlar. Ve hiç düşünmeden bize kafir demiyorlar. Kafir damgasını vurmuyorlar bize. Bu gibi insanlara arz edeceğim. Allah-u Teala Müslüm ümmeye merhamet ederek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gaybi habere göre ve verdiği söze göre Hz. Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani aleyhisselam'ı Mesih-i Mev'ud ve Mehdi Mev'ud vaat edilen Mesih ve Mehdi olarak göndermiştir. Ve gayesi de fırkaları ortadan kaldırmaktır. Ahmediye cemaatine katıldıktan sonra Müslümanlar Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in selamını Hz. Mehdi'ye ulaştırırlar. Onlar bu değişik fırkalardan gelerek fırkaları yok ederek gerçek İslamiyet'in talimatına uymak, gerçek İslamiyet talimatına uymak için bu cemaate katılırlar. Allah-u Teala onlara merhamet ederek onların basiret iç gözlerini açmıştır. Ve onlar fırkaları yok bırakarak gerçek İslamiyet'i kabul ettiler. Hakem ve adelin biyetine geldiler. Hz. Resulullah bunun hakkında önceden gaybi haber vermişti. Ki yanlış rivayetler, yanlış bid'atlar, değişik fırkalarda bulunanları gerçek İslamiyet'in talimatı ışığında görelim. Ve gerçek İslamiyet'in talimatına göre onları benimseyelim ve onlara göre amel edelim. Bu Allah-u Teala'nın gönderdiği bir kimsenin İslamiyet'in gerçek talimatının ve terbiyesinin bir neticesidir ki Ahmediye cemaati Allah ve Resulünün buyruklarına göre kelime-i şehadeti getiren her insanı Müslüman sayar. Bir insanın Müslüman olması için bu kadar yeterlidir. O la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı kabul etsin ve hadisten de bu ispat edilmiştir. Fakat buna mukabil diğer fırkalara bakarsanız her fırka öteki fırka hakkında kafir olduklarına dair fetva verirler. İşte bu İslam sancısında bulunanların bu yanlışlığıdır ki Ahmediye cemaati yeni bir fırka ortaya çıkardı. Müslümanlar zaten fırkaya bölünmüşlerdi. Ahmediye cemaati fesadın yeni bir temelini attı. Bu yanılgıları Kur'an ve hadis bilgisi az oluşundan dolayıdır. Hiçbir fırkanın literatürünü okuyun, kitaplarını, eserlerini birbirleri lehinde kafirlik fetvasını çoklukla göreceksiniz. Ahmediye cemaatinin literatürünü görünce gayrimüslimlerin saldırılarına karşı koymak, bunu göreceksiniz. Yahut Müslümanlara rica edeceğiz. Bu kafir demeyelim birbirimize ve İslamiyet'e hizmet edelim. Yahut şunu göreceksiniz. Kul hakkı ve Allah hakkı ve kul hakkı için ne yapmalıyız? Yahut şunu göreceğiz. Dünyada sevgi, barış için ne yapmalıyız? Ve nefret korlarını söndürmek için ne yapmalıyız? Ne gibi çaba sarf etmeliyiz? Bunu göreceksiniz. Yahut göreceksiniz ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarının derecesi neydi? Ve onlardan her biri aydın bir yıldız idi ve mutlaka biz ona tabi olmalıyız. Her birinin bir derecesi vardır.
Kısacası Ahmedi cemaatinin eserlerinde bu güzel konuları göreceksiniz. Kafirlik fetvalarını göremezsiniz. Söylediğim gibi kafirlik fetvaları çoklukla mevcuttur diğer kitaplarda. Hangi fetva kitabını ele alırsanız birbirleri aleyhinde fetvaları göreceksiniz. Bu son söz üzerinde söylediğim gibi ki eshabların durumu nedir? Ben bunu alıyorum. Eğer bakarsak İslamiyet'te 2 tane büyük taife vardır ve ondan sonra yine taifeler var. 2 büyük grup Şii ve Sunnidirler. Ve her ikisi Şiiler ve Sunniler aşırılığa giderek eshabların derecesini düşürmekten dahi vazgeçmediler. İlk zamanlarda bu eshablar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e biat ederek büyük fedakarlıklarda bulundular. Fakat bunlar onlara kafir derler. Kafirlik fetvaları vuruyorlar ve vurmaya devam ediyorlar. Eğer birisi aşırı gittiyse Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin'in derecesini olağanüstü bir şekilde abartarak ileri sürdüyse ve diğer büyük eshabların derecelerini zulüm ederek düşürmeye çalıştıysa diğerler dahi buna cevaben asla bir şey eksik bırakmadılar. Sonra daha da fırkalar vardır. Her ikisinin içinde ve bu fırkaya dönüşmek bir fesadı ortaya çıkarmıştır. Kısacası hepsinin gayesi İslamiyet'in teşeddüt, kafirlik fetvası veren ve fesat çıkaran bir din olarak göstermeleridir. Fakat söylediğim gibi Ahmediye cemaatinin gayesi bir güzel bir gayedir. İslamiyet'in güzelliğini ve güzel resmini gösteren bu cemaattir bu. Onun için Ahmediye cemaatini bu güruhler, bu taifeler ve firkeler gibi kabul etmek Ahmediye cemaati üzerinde aleyhinde bir aşırılıktır. Bugünlerde biz Muharrem ayı içinden geçiyoruz ve her sene bu aydan geçiyoruz. Hangi ülkelerde Sunniler ve Şiilerin sayısı fazla ise orada Muharrem ayında her iki tarafın can ve malın zarar gördüğünü görürüz. Pakistan olsun, yahut Irak olsun, yahut başka bir ülke olsun. Her taraf biz görürüz ki Muharrem ayında mutlaka bir fesat söz konusu olur. Can ve mal fesadı söz konusu olur. Şimdi bu artık bir alışkanlık haline gelmiştir. Günlük alışkanlık haline. Fakat özellikle Muharrem ayında bu daha fazla olur. Söylediğim gibi bu insanlar kafirlik fetvalarını çoklukla fetva vuruyorlar birbirlerinin aleyhinde. Ben baktığım zaman çok fazla maddeler oluştu. Öyle çirkin fetvalar ve sövmeler vardır ki örnek olarak dahi ben burada ileri sürmek istemiyorum. Ben bugün yalnız bu zamanın hakem ve adelin Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın hikmet dolu buyruklarını okuyacağım. Hazreti Resulullah, Hazreti Ali, halifeler ve sahabeler hakkında söylediği yazıları okuyacağım. Bundan anlaşılıyor ki ne güzel bir şekilde Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam fesadı yok etmeye çalışmıştır. Ben bunları derlediğim zaman yüzlerce sayfa haline geldi bunlar. Ancak şu anda ben yalnız zaman olarak birkaç tanesini size okuyacağım. Ahmediye cemaatine de değişik fırkalardan gelenler
ve daha terbiye görmemiş olanlar için bunu okumaları gereklidir ve diğer bazı kimseler dahi bakarlar, emtiyede bakarlar yahut bir hutbe dinlerler कभी खुतबा सुन लेते ve cemaate dikkat ederler yahut İslamiyet'i seviyorlar. हैं, से उनको हमदर्दी है। Fakat onların zihinlerinde bir soru mutlaka söz konusu olur. Ahmediye cemaati dahi bir fırkadır. एक ऐसा फिरका Diğer genel fırkalar gibidir. फिरकों की तरह Onların önünde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın सलाम buyruklarını साथ okuyayım ki onlar da के anlasınlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'in değişik fırkalarını birleştirmek için geldiydi. Ve her çeşit aşırılıktan arınmak için geldiydi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah-u Teala Müslümanlara birleştirmek için करने का काम उसको gönderdiydi ve bu işi kendisine vererek ilhamın dedi ki bütün dünyadaki yeryüzünde bulunan insanları bir tek din üzerinde birleştir derle. आप तो आए हैं Demek ki kendisi bütün fırkaları yok etmek için gelmiştir ve bütün Müslümanları bir din üzerinde birleştirmek için geldiydi. इस लिहाज से Onun için söylediğim gibi bazı yazıları okuyacağım. मैं पेश करूंगा। İlk olarak सबसे पहले ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir yazısını वो iktibas okuyayım. सामने रखता Bu yazıda Hulefai Raşidin'in yolu üzerinde yürümenin mümin ve Müslüman olmanın alameti olduğunu beyan etmiştir. Diyor ki ben biliyorum मैं तो ये जानता hiçbir kimse कि कोई शख्स mümin ve Müslüman olamaz. मुसलमान नहीं बन सकता। Ebu Bakir, Ömer, Osman, Ali उस्मान Ridvanullahi aleyhim acmainin rengine girmedikçe onlar dünyayı sevmiyorlardı. Onlar kendi hayatlarını Allah-u Teala'nın yolunda vakfetmişlerdi. वक्फ की हुई थी। Hulefai Raşidin'in derecesi hakkında başka bir yerde Sirrul Hilafe'de सिरुल खिलाफा sayfa 328'de ben sayfasını da okuyorum ki नंबर bu Arapça bir eserdir. bir kitap है। Arapça okuyanlara ben वो मैंने sayfa numaralarını verdiydim ki tercüme konusunda kolaylık olsun. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dili eğer aynı kelimelerle eğer önümüze çıkarsa Araplar için dahi daha uygun olur. Çünkü tercüme edenler मुकाम तक नहीं पहुंच सकते। ne kadar Arapça bilirse bilsin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kadar Arapçayı beyan edemez. बयान फरमा। Kısacası diyor ki बहरहाल आप फरमाते हैं Allah adına yemin ederim खुदा की कसम bu halifeler ये खुलफा öyle insanlardır ki वो लोग हैं onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kainatın efendisinin yardımı için ölüme girmekten dahi çekinmediler. Ve Allah rızası uğruna kendi anne babaları, evlatlarını अपनी औलाद तक को terk etmek ve onlarla alakalarını kesmeyi dahi göze aldılar. Dostlarıyla düşman oldular. ले ली। Allah rızası uğruna kendi mallarını, canlarını feda ettiler. Buna rağmen इसके बावजूद वो नादम वो मातम को ना रहे। tam olarak biz amel edemedik diye utanıyorlardı. Onların gözleri अक्सर ख्वाब वाहिद o uyku tadını alamadı. Kendi nefisleri rahat bulamadılar. ख्याल भी न किया। Onlar rahat arayan insanlar değildi. Onun için siz nasıl dediniz ki bunlar zalim ve gasip olabilirler? Doğru yolu bırakan insanlar idiler. Halbuki onlar hakkında ispat edilmiştir ki onlar havese tabi insanlar değildi. Allah-u Teala'nın kapısında düşüp kalırlardı. Bunlar Allah için fena olan insanlardı. उस फरमाया कि ये लोग खुलफाए Hulefai Raşidin, राशिदीन जो थे Raşid halifeler her şeyi feda ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve İslamiyet uğruna इस्लाम के ve Allah-u Teala'nın yolunda fena oldular. Sonra फिर kendilerini öldürdüler, ही सफ़ा yok ettiler. Sonra Silül Hilafe'de diyor ki Hz. Ebu Bakir hakkında radıyallahu anh मुतल्लिक kendisi tam marifet sahibi, arif, halim ve rahim fıtratlı bir insandı ve alçak gönüllülük ve fakirlikle hayatını geçirirdi. Çok fazla af eden
şefkat gösterir, merhamet eden birisiydi. Ve alnının nuruyla tanınırdı. जाने जाते थे Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile derin bir alakası vardı. Kendi ruhu Herul Vara'nın ruhu ile birleşmişti. मिली हुई थी Ve और इस नूर से ढांपती गई थी जिस नूर से उनके पेश रो Hazreti Resulullah'ın ruhu hangi renge girdiyse bunun ruhu da aynı renge girdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in akıl nurunun altında ve kendi feyizlerinin altında gizlenmişti. Kur'an'ı bilmek कुरान और सईद ve bütün kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi uğruna hepsinden bariz idi. और जब आप पर नशत उखरवी और असरार Allah-u Teala'yı sırları kendisine açıldığı zaman bütün maddi alakaları kesetti ve bedensel alakaları bıraktı ve sevgilinin rengine girdi ve tek Allah için bütün muratlarından uzaklaştı. तर्क कर दी Kendi nefsi और आप bedensel pisliklerden uzaklaştı. Allah-u Teala'nın rengine girdi ve Rabbul Alemin rızasında kendisini kaybetti. गायब हो गया और जब सादिक हुब्बे इलाही आपके रगो रेशा में मुतमक्कन हो गई Ve gerçek ilahi sevgi kendi bedenine girince ve kalbine girince ve vücudunun her zerresine girince दूध के ज़र्रात में और onun nurları da उसके अक़वाल व अफ़आल kendi işlerinde belli olmaya başlayınca kendisine Sıddık lakabı verildi. Yani tam olarak kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında kendisini kaybetti. Ondan sonra kendisine Sıddık lakabı nasip oldu. ये मुकाम है Derecesi budur. Sonra Ebu Bakır Sıddık'ın Sıddıklık derecesi hakkında daha fazla resim yaparken niye bu derece kendisine nasip oldu? Şöyle diyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakir'e जो हज़रत अबू बकर Sıddık को lakabı verdiydi. खिताब दिया Allah daha iyi biliyor ki अल्लाह ही बेहतर जानता ne yücelikler vardı bu zatta. कमालात Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu dahi beyan etti. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'ın üstünlüğü şu sebepten dolayıdır ki onun kalbi जो उसके दिल के bambaşkadır. Eğer dikkatle bakılırsa देखा जाए gerçekten Hazreti Ebu Bakır'ın gösterdiği sıddık, सिद्क दिखाया vefa onun örneğini görmemiz mümkün değil. और सच Doğrusu şudur ki her zamanda her kim Sıddık'ın yüceliğini elde etmeye çalışırsa onun için Hazreti Ebu Bakır'ın fıtratını kendi zatında oluşturma gereklidir. Mümkün olduğu kadar mücadele etmesi lazım. Ve ondan sonra mümkün olduğu kadar dua etmesi gerekir. दुआ से काम Ebu Bakır'ın fitretinin gölgesine girmedikçe ve o renge ile renklenmedikçe Sıddık'ın yüceliklerini elde etmesi mümkün değil. नहीं हो सकते Diyor ki Ebu Bakır'ın fitratı neydi? Duası. Detaylı olarak burada beyan edemem çünkü onun detaylı beyan etmek için çok büyük zaman gereklidir. Özet olarak bir olaydan bahsedeyim. O da şu ki और वो ये Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nebuvvet नबूवत iddiasında bulunduğu zaman Hz. Ebu Bakır Şam'a doğru ticaret için Şam'a doğru gittiydi. Daha geri döndüğü zaman daha yolda iken birisiyle karşılaştı. Mekke'nin durumunu kendisine sordu ve yeni bir havadis varsa söyle dedi. जैसा कि कायदे की बात Yolculuktan geldiği zaman genel olarak आता है तो रास्ते eğer bir vatandaş bulunursa ondan vatanın durumunu sorar. O da cevap verdi ki yeni şudur ki senin dostun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने peygamberlik iddiasında bulunmuştur. पैगंबरी का दावा किया है आप Hemen dedi ki eğer öyle bir iddiası varsa अगर उसने ये दावा kesinlikle doğrudur. तो बिलाशुबह सच्चा Bir tek bundan anlaşılıyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e nasıl güzel zanda bulunuyordu. Mucizeye dahi ihtiyaç görmedi. Ve mucize gerçek şudur ki mucize davacının durumunu bilmeyen ister और जहाँ गैरत ve daha fazla teselli bulmak ister. Ama her kim onun durumunu %100 biliyorsa öyle birisine mucize gerekli olmaz. Kısacası Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh yolda
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iddiasını duyunca iman etti. Sonra Mekke'ye gidince zaman Hz. Resulullah'ın hizmetinde ne gitti ve sordu. Peygamberlik iddiasında bulundunuz mu? Resulullah buyurdu ki evet bu doğrudur. Bunun üzerine Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh dedi ki siz şahit olun ki ben ilk tasdik edicisi benim. Böyle demesi yalnız söz değildi. Kendi işleriyle de onu ispat etti ve ölünceye kadar onu gösterdi. Ve öldükten sonra dahi dostluğunu bırakmadı. Sonra nasıl vefa etti? Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam der ki bir defa birkaç düşman Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tek bularak yakaladılar ve kendini eline bir çarşaf koyarak onu sıkmaya başladılar. Resulullah ölmek üzereyken Hz. Ebu Bakır çıka geldi ve kendisini kurtardı. Bunun üzerine kafirler Resulullah Hz. Ebu Bakır'ı o kadar dövdüler ki kendisi bayıldı. Sonra ümmete Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in büyük bir minnetinden bahsederek Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam der ki aynı şekilde Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh bu ayetten istidlil göstermesi Ma Muhammedun illa Resul kad halat min kabli Resul bu da açık gösteriyor ki onun fikrine göre Hz. İsa aleyhissalatü vesselam vefat etmiş idi. Çünkü eğer bu ayetin manası şudur ki ilk peygamberlerden bazı kimseler Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanından önce öldüler. Fakat bazı kimseler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanına kadar ölmediler. O zaman bu ayetin delil göstermesi doğru değil. Çünkü kaide-i külliye gibi natamam bir delil göstermek ve bütün geçmiş insanları kapsamamaktadır. Öyle bir delile delil denmez. Sonra Hz. Ebu Bakır'ın delil göstermesi boş sayılır. Hz. Ebu Bakır'ın bütün eski peygamberler hakkında ileri sürdüğü delil hiçbir sahabi bunu inkar etmemiştir. Halbuki o zaman bütün eshablar oradaydılar ve sessiz kaldılar. Bundan ispat ediliyor ki eshabların icmaı bunun üzerindeydi. Ve eshabların icmaı hüccettir. Hiçbir zaman sapıklık üzerinde icma bir fikirde birleşemezler. Buna icma derler fıkıh bakımından. Gelecek için bir hata için Hz. Ebu Bakir doğruluğunun kapısını açtı ve sapıklığının yolunu kapatmış oldu. Eğer bütün cinniler de bugünkü mollalarla birlikte olurlarsa bu kapıyı açamazlar. Onun için dua ediyoruz. Allah-u Teala Hazreti Ebu Bakir'e binlerce rahmet eylesin. O da Allah-u Teala'dan pak ilham ederek karar verdi ki Hazreti Mesih vefat etmiştir. Sonra yüce bir fitne uzaklaştırmak için Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'ın yüce bir işidir. Onun hakkında Hz. Mesih Maud aleyhisselam der ki o zamanda dahi Müslüman insanları toplamıştı. Hz. Ebu Bakir halife olduğu zaman insan düşünebilir ki ne kadar zorluklar söz konusu olacak. Eğer kalbi kuvvetli olmasaydı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in imanının rengi onun imanının renginde olmasaydı çok zorlukla karşılaşırdı ve üzüntüye kapılırdı. Fakat Siddik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in komşusuydu. Hamsaya yani onun gölgesinin altındaydı.
kendi kalbi nurla doluydu. इसलिए वो शुजाअत और इस्तिकलाल Cesaret gösterdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra onun benzerini bulmamız mümkün değil. Onun hayatı İslamiyet hayatıydı. Bu öyle bir meseledir ki ये ऐसा मसला bunun üzerinde fazla tartışmaya dahi gerek yoktur. O zamanın durumunu okuyunuz ve ondan sonra और फिर जो इस्लाम Ebu Bakir İslamiyet'e nasıl hizmet ettiyse onu düşünün. Ben doğrusunu söylüyorum. Ebu Bakir Siddik radıyallahu anh İslamiyet için Adem-i Sani'dir. İkinci Adem'dir. Ben düşünüyorum eğer Hz. Resulullah'tan sonra Ebu Bakir olmasaydı का वजूद İslam dahi olmazdı. Ebu Bakir Siddiq'in büyük bir minneti vardır. बहुत बड़ा एहसान O İslamiyet'i tekrar yerleştirdi. İman kuvvetiyle bütün isyankarlara ceza verdi ve barışı sağladı. कर दिया इसी तरह Nasıl Allah-u Teala buyurdu ise söz verdiyse ben gerçek halifeye सच्चे खलीफा vasıtasıyla barışı sağlayacağım. करूंगा Bu gaybi haber Hz. Sıddık'ın hilafetiyle tamamlandı ve gök ve yer amelen, fiilen शहादत şehadet verdi. Sıddık'ın tanımı budur. तारीफ है O kadar doğruluk ve kemal derecesinde doğruluk olmalı bu zatta. फिर Sonra ikinci halife Hz. Ömer radıyallahu anh'ın रज़ी अल्लाह makamı के मुकाम Allah'ın Resul'ün sevgisi ve ihlası hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki bir defa Hazreti Ömer एक दफा radıyallahu anh रज़ी अल्लाह kendi evine gitti ve baktı ki गए और देखा यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में evde malzeme yok. कुछ असबाब नहीं Resulullah bir hasır üzerinde yatıyordur ve hasır beden üzerinde iz bırakmıştır. Ömer bunu görünce ağlamaya başladı. Dedi ki Resulullah dedi ki ey Ömer niye ağlıyorsun? Hazreti Ömer arz etti. हज़रत उमर ने Sizin sıkıntılarınızı görerek ben ağladım. Kayser ve Kısra kafirdirler. Refah hayatı yaşıyorlar. Ve siz bu sıkıntılarda hayat geçiriyorsunuz. Resulullah buyurdu ki benim bu dünyayla ne işim var? Benim örneğin bir yolcu gibidir ki sıcak anında bir deve üzerinde gider ve öğleyin çok aşırı derecede sıcak olunca bir ağacın gölgesinde birkaç dakika istirahat ettikten sonra yine aynı sıcaklıkta yola devam etti. Hazreti Ömer hakkında Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam başka bir yerde şöyle demiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın derecesini bilir misiniz? Eshablarda ne kadar yüceydi. Öyle ki bazen onun düşüncesine göre Kur'an-ı Kerim nazil olurdu. Ve onun hakkında bu hadis vardır. Şeyhan Ömer'in gölgesinden dahi kaçar. Başka ikinci budur ki eğer benden sonra bir nebi olsaydı Ömer olurdu. Üçüncüsü bu hadistir ki geçmiş ülletlerde mühaddisler vardı. Eğer bu ümmette de bir muhaddis varsa o da Ömer'dir. Hazreti Ömer. Sonra Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer radıyallahu anh hakkında der ki bazı olaylar gaybi haber ile ilgili bir defa onun tamamlanması beklenmiştir. Tedricen derece olsun yahut başka bir zat için olsun. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaybi haberi ki Kayser ve Kisra'nın hazinelerinin anahtarı kendisine verilmiştir. Halbuki gaybi haberin tamamlanmasından sonra Hazreti Resulullah vefat etmişti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne Kayser ve Kısra'nın hazinelerini görmedi ve onların anahtarlarını görmedi. Fakat karar verilmişti. O anahtarlar Hazreti Ömer'e verilsin diye karar verilmişti. Çünkü bir gölge olarak onun vücudu Resulullah'ın vücuduydu. Onun için vahiy aleminde Hazreti Ömer'in eli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eli olduğu karar verildi. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki İman yardım etmezse ve bilgi vermezse insan tehlikeden uzaklaşamaz. İslamiyet'in başında bunun örneği vardır. Çünkü bir insan Kur'an-ı Kerim'in katibi idi.
bazen nübüvvet nuruna yakın oluşundan dolayı Kur'an-ı Kerim'in ayeti Resulullah o ayeti yazdırmak istediği zaman o kendisine de ilham olurdu o ayet. Bir gün düşündü, benimle Resulullah arasında ne fark var? Benim de ilham bana da iniyor. Bu düşünceyle helak oldu ve mezar dahi onu dışarı attı diye yazılıdır. Bel'am helak edildiği gibi. O da düşünüyordu. Bana vahiy geliyor diyordu. Fakat Hazreti Ömer'e dahi ilham inerdi. Kendisini bir hiç saydı. Ve gerçek imamet gökyüzünün Allah'ı yeryüzünde oluşturduysa ona ortak olmak istemedi. Onun hizmetçisi ve kölesi olarak kaldı. Onun için Allah-u Teala'nın lütfu onu gerçek imamlık verdi. Resulullah'ın önünde kendisini küçük saydı. Allah-u Teala lütfederek kendisini halife yaptı. O da Nebi Resulullah'ın naibidir. Surah Silül Hilafe'nin 326 sayfasında Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki benim Rabbim bana göstermiştir. Ebu Bakir, Ömer-i Faruk ve Osman Rıdvanullahi aleyhim ecmain son derecede imanlı ve hidayet ile dolu insanlardı. Öyle insanlar arasındaydılar ki Allah-u Teala onlara üstün bahşetmiştir. Allah-u Teala'nın lütuflarına onlar üzerinde iniyordu. Ariflerin onların birçoğu onların güzelliklerini itiraf etmiştir. Allah rızası uğruna yalnız kendi vatanlarını bıraktılar ve her savaşta korkmadan savaşa girdiler. Savaş sıcak ve soğuk aldırış etmediler. Her kişi olarak din üzerinde ileri adım attılar. Ne bir akrabalığa aldırış ettiler ne de başka birisine. Rabbul Alemin uğruna her şeyi bırakmaya hazır oldular. Onların amali hasene den güzel koku gelir. Onların güzel kokudan güzel koku gelir onların işlerinden. Onların güzel havası, güzel kokuyla onların güzel durumunu bize anlatmaktadır ve onların durumu bizim üzerimizde. Biz onların güzel ahlakını öğrenebiliriz. Sonra bir yerde dedi ki bu inanç gereklidir. Hazreti Siddik-i Ekber radıyallahu anhu, Hazreti Ömer-i Faruk radıyallahu anhu, Hazreti Zünnurayn radıyallahu anhu yani Hazreti Osman ve Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anhu hepsi gerçekten din konusunda emin idiler. Ebu Bakir radıyallahu anhu İslamiyet'in Adem'i sanisidir. Hazreti Faruk ve Hazreti Osman radıyallahu anhum eğer dinde gerçek emin olmasaydılar bizim için bugün zor idi ki bir tek Kur'an-ı Kerim'in ayetinin Allah-u Teala tarafından olduğunu ispat edemezdik. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali radıyallahu anh'un mertebesinden bahsederek der ki bu da Sirrül Hilafe'nin 358 sayfasıdır. Tercümesi şöyledir. Yani Hazreti Ali çok muttaki ve pak ve temiz bir insandı. Ve Allah-u Teala'nın en sevgili kulları arasındaydı. İyi aileye mensuptu. Ve zamanın liderlerinden idi. Allah-u Teala'nın arslanı ve er kişisiydi. Eli açıktı, kalbi temizdi. Cesur bir insandı. Meydandan asla ayrılmazdı. İster önünde bir ordu dahi olsa. Fakirlik hayatı da geçirdi ve insanlık için kemalat derecesine ulaştı. Yetimlere, miskinlere ve komşulara yardım etmek konusunda ilk insandı.
değişik savaşlarda çok cesaret göstermiştir. Kılıç ve mızrak ile olağanüstü hadiseler gösterirdi. Dili de çok açıktı. Çok güzel beyanatı, çok güzel bir şey beyan ediyordu. Ve insanların zihinlerinin pisliklerini, lekelerini yok ederdi. Her çeşit üslupta her kim kendisine yanaşırsa, okumuş insan dahi kendisinin önünde onların bir değeri yoktu. Her güzellik konusunda kamil idi. Her kim kendisi kendi üstünlüğünü kemal ettiyse hayasızlık yoluna yürümüştür demek ki. Eshabları topluca beyan ederek der ki ben tekrar eshabların durumunu bir örnek olarak gösteriyorum. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman ederek kendi fiili durumunda gösterdiler ki Allah-u Teala gaybul gayb'dir ve insanların gözünden uzaktır. Onlar kendi gözleriyle, evet kendi gözleriyle gördüler. Yoksa söyleyiniz neydi? Ki kendi memleketini, ülkesini, varlıklarını, malikanelerini bıraktılar, akrabalarını bıraktılar. Yalnız bir tek Allah'a güvendiler. Eğer tarihin ervakına bakarsanız insan hayret içinde kalır. İman idi ve tam iman idi ve başka bir şey yoktu. Yoksa onun önünde dünyalı insanların planları ve çabaları vardı. Fakat onlar başarıya ulaşamadılar. Dünyalı, maddiyatlı insanlar. Onların cemaatleri, zenginleri, paraları fazlaydı fakat iman yoktu. Ve ya imanın yok oluşundan dolayı helak oldular. Ve başarı yüzünü göremediler. Ancak eshablar İman kuvvetiyle hepsine üstün çıktılar. Bir tek insanın sesini duyduğu zaman bir ümmi olmasına rağmen doğruluğu konusunda tanınıyordu. O dedi ki ben Allah tarafından geldim. Bunu duyar duymaz onunla birlikte oldular ve divaneler gibi arkasından yürüdüler. Ben tekrar diyorum ki bir tek şey vardı. Onların durumunu böyle çeviren o da iman idi. Unutmayalım Allah-u Teala iman büyük bir şeydir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam halifeler ve eshabların evladıyla alakası ve sevgisi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinin neticesindeydi. Ve daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Bunu imanın bir parçası olarak görüyordu. Başka bir yerde diyor ki bizim imanımız şudur. Büyüklerin ve ehlullah'a mutlaka saygı göstermeliyiz. Fakat derecelere eğer bir insanın bir derecesi var ona göre bu pek gereklidir. Öyle olmamalıdır ki aşırı giderek biz günaha girelim. Ve Hz. Resulullah ve diğer peygamberleri küçük düşürelim. Kim der ki bütün peygamberler hatta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi İmam Hüseyin'in şefaatiyle necata girecek ne kadar yalan bir şey söylemiştir. Bütün peygamberleri ve Resulullah'ı küçük düşürmüştür bu böyle birisi. Sonra Hz. Ali ve Hz. Hüseyin ile kendi münasebetini beyan ederek der ki benim Hz. Ali ve Hz. Hüseyin ile latif bir münasebetim, alakam vardır. Ve bu sır Maşriken ve Mağriben iki doğu ve iki batının Rabbinden başkası bilmez ve ben Ali'nin her iki oğlunu severim. Her kim onlara düşman ise ben onun düşmanıyım. Fakat buna rağmen ben zulmeden insanlardan değilim ve benim için mümkün değil ki ben bundan yüz çevireyim. Allah-u Teala'nın bana gösterdiğini bırakayım. Bu mümkün değil. Ben aşırı gidenlerden de değilim. Bu da Sirrul Hilafe'nin bir yazısıdır.
alıntısı. तर्जुमा है Sonra daha açarak dedi ki İslamiyet'te dahi कि इस्लाम में Yahudi sıfata mensup olanlar aynı yola girdiler ve kendi yanlışlıklarına ısrar ederek her zamanda Allah-u Teala'nın kutsal kimselerine eziyet verdiler. Bakınız Hazreti İmam Hüseyin'in bırakarak अनहों को nasıl binlerce insan Yazid ile birlikte oldular. यजीद के साथ हो गए Hazreti İmam Hüseyin'i bırakarak binlerce ahmak Yazid ile birlikte oldular. के साथ हो गए Ve bu imamı masum ve el ve dil ile eziyet verdiler ve sonunda onu öldürmekten vazgeçmediler. Sonunda zaman zaman daima bu ümmetin doğruları ve mücedditleri ve imamlara eziyet verdiler ve kafirler ve zindik olarak isimlendirdiler. रखते रहे Binlerce doğru bunların elinden eziyet gördü. और ना Ya onların ismini kafir olarak koymakla kalmayıp mümkün olduğu kadar onları öldürmek ve küçük düşürmek ve hapse etmekten dahi vazgeçmediler. Şimdi bizim zamanımız geldi ve 13. yüzyıla girdik. Onlar vaaz ederlerdi ki 14. yüzyılda Mesih, Mevud ve İmam Mehdi gelecek. ये माउद आएगा Ve en azından कम से कम bir büyük bir müceddit mutlaka ortaya çıkacak. 14. yüzyılın başında bu müceddit geldiği zaman ve tek Allah-u Teala'nın ilhamı onun ismi Mesih-i Mevud koyduğu zaman बल्कि ज़माना और ना सिर्फ खुदा ताला के इल्हाम ने उसका नाम ve zamanının var olan fitneleri hal lisanıyla bu fetvayı verdiler फतवा दिया जो फितने ज़माने में फैले हुए थे ki onun ismi Mesih-i Mevud olmalıydı. होना चाहिए था Fakat bunlar onu yalanladılar ve mümkün olduğu kadar ona eziyet verdiler. उसको इजाद दी Ve birçok hilelerle onu küçük düşürmek istediler ve yok etmek istediler. झुटलाया तकलीफें दी और ज़लील नाबूद करने की कोशिश की Diyor ki फरमाते हैं एक और जगह पे başka bir yerde ben bir kaside yazdıydım. Hz. İmam Hüseyin radıyallahu anh hakkında dedim ki Hz. İsa aleyhissalatü vesselam hakkında dedim ki bu insanın işi değildir. Kendi nefsiyle kamil insanlara ve doğru insanlara dil uzatan habistir. Ben bilirim ki hiçbir kimse Hz. İsa ve Hz. İmam Hüseyin'i söverek bir tek gece hayat süremez. Ve man ada veliyen li'nin vaidi bunu yakalar. Onun için ne mutlu Allah-u Teala'nın hikmetlerine düşünen. Hadis var. Man adali veliyen fakat azantuhu bil harbe. Hadis bu. Her kim benim velime düşman olduysa ben ona karşı savaş açarım. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki ben her ne yazıyorsam Allah-u Teala'nın izniyle ve onun rızasıyla onun buyruğuna göre yazıyorum. Sonra der ki bir yerde mümin öyle insanlardır ki onların amelleri onların imanı üzerinde şehadet ederler. Onların kalpleri üzerinde iman yazılır. Onlar Allah ve onun rızasını her şeyden daha üstün tutarlar ve takvanın derin yollarını benimserler Allah rızası için ve onun sevgisinde kendilerini kaybederler. Ve put gibi mani olan ister ahlak durumu olsun ister fasık ameller olsun yahut gaflet olsun ve tembellik olsun hepsinden kendilerini uzaklaştırırlar. Ancak şanssız Yezid buna sahip değildi. Dünyanın sevgisi onu körleştirmişti. Ancak Hüseyin tahir ve mutahhir idi. Ve şüphesiz Allah-u Teala'nın seçkin insanlardandır. Allah-u Teala o insanları kendi eliyle temizler ve kendi sevgisini verir onlara ve şüphesiz onlar cennetin liderlerindendir ve bir zerre ona düşmanlık göstermek insanın imanını yok eder. O imanın peygamberin zühdü ve ibadeti bizim için örnektir ve biz o masumun hidayetine tabi olanlarız. Kendisine bahşedilmişti. Öldü
öyle birisi ona düşman olan ve başarıya ulaştı birisi ki fiilen onun sevgisini gösteriyor. Onun imanı ve ahlakı ve cesareti ve takva ve istikameti ve Allah sevgisinin bütün izleri tam olarak kendi zatında bulundurur. Nasıl bir aynada bir güzel bir insanın resmi görülür. Bu insanlar dünyanın gözlerinden uzaktırlar. Onların değerini kim bilir? Yalnız onlardan olan onları bilir. Dünyanın gözleri onları tanıyamaz. Çünkü onlar dünyadan uzaktırlar. Sebep budur ki Hüseyin'in şehadetinin sebebi de buydu. Çünkü o tanınmamıştı. Dünya hangi temiz ve seçkin insan ile onun zamanında sevgi etmiştir ki imama da sevgi gösterilsin. Bu imansızlıktır ki Hüseyin radıyallahu anh'u küçük düşürelim. Her kim Hz. İmam Hüseyin radıyallahu anh'u ve başka bir zatı imamlardan olan onları küçük düşürüyorsa yahut onları düşürücü bir kelime kullanıyorsa, kendi dilinden çıkarıyorsa kendi imanını zayi eder demektir. Çünkü Allah Celle Şanuhu ona düşman olur. Onun sevgili ve seçkin kullarına düşman olana Allah düşman olur. İşte insaftan yana olan talimat budur ve Müslümanları bir yerde toplayan ve fırkaları yok eden talimat budur. Allah-u Teala'nın gönderdiği zat bize bu talimatı bize vermiştir. Bu zamanda bize Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tam aşığı olarak barış mesajını getirmiştir bu zat. Dua edelim. Müslüman ümmet bu mesajı anlasın ve fırkalardan ve fesatlardan ve birbirlerini öldürmekten kaçınsınlar. Ki İslam yeni bir şan ile dünyanın bütün köşelerine kadar kendi aydınlıklarını, parlaklığını göstersin. Bu Muharrem ayı barış ile ve selametle geçsin her yerde. Her Müslüman öteki Müslümanı kendi dili ile koruyan olsun, eliyle ve diliyle. Müslüman ülkelerin genel durumu ve fesatlardan korunmak için çok dua edin. Bugünlerde kötü durumdan geçiyorlar bütün Müslüman ülkelerin çoğu. Allah-u Teala her çeşit yaramazlık seven insanların yaramazlığından Müslümanları ve İslamiyet'i korusun. Müslüman ülkelerin çoğunda söylediğim gibi iç fesatlar ve yaramazlıklar vardır. Orada barış yok olmuştur. Ve ileri gideceklerinize geri adım atıyorlar hızlı bir şekilde. Dünyanın genel iktisat durumu dahi rahatsızlık yaratandır. Bunda Batı'da da vardır, Müslüman ülkelerde de vardır. Ve daha sonra üçüncü kötü bir durum şudur ve olmak üzeredir. Alemi savaşa doğru dünya hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Allah-u Teala insanlığa merhamet eylesin. Onlara akıl versin. Ve dua etmeliyiz ve her çeşit tedbirlerde bulunmalıyız. Allah-u Teala bize yardım etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.